Bawi Khrih ah nu le pa, u le nau, nitin Thlarau Rawl Ministry page in nan kut nem ka lo kai. Tuihsun Pathian Thuthang ṭha thawi thazaang kan lak tlangnak ding cu Tuukhal ṭha Jesuh, Salm number 23 cang 1nak ta si ding. Bawipa cu ka tuukhal a si, sammi zianghman ka nei lo. Leitlun ah tuukhal tampi an um. Cuih tuu an khalhnak ah tuukhal ṭha tiih min pek ding kan thlir asile an um lo. Ziangruangah tuukhal ṭha an tling lo ih, ziangruangah tuukhal ṭha tiih kawh an si lo? A san tampi a um ding. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih cu amah rori in, "Kei cu tuukhal ṭha ka si," a ti. Leidan ih tuukhal ṭha an timi hman Jesuh Khrih ih a ṭongkam thawn kan tahṭhim asile tuukhal ṭha timi ah an tling lo. Ziangruangah tile tuukhal ṭha timi cu Jesuh Khrih ih a tuahmi tuahtu lawngin tuukhal ṭha timi an hlawh a si. Curuangah hi leitlun ah tuukhal ṭha ti ding hi pakhat hman an um lo ih, a um sun cu kan Bawipa Jesuh Khrih lawng hi a si. Ziangruangah tuukhal ṭha leimi minung pawl kan tling lo tile, tuu hrangah nunnak pe ngam le tuu hrangih thih tiang a nun a hlan ngamtu leitlun ah zohman an um lo. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih cu a tuu pawl, nang le kei misual thihnak thlankhur ih a feh dingmi pawl hrangah a nunnak a tuu pawl hrangah a hlan si. Cuih nunnak tiang hlan ngamtu tuukhal ṭha Jesuh cu nang le kei rundam dingah thihnak thing cross parah in thihsak si. Curuangah amah rori in, "Kei cu tuukhal ṭha ka si," a ti. Ziangruangah tile amah lawnglawng hi tuu hrangih nunnak a pek ngamtu Jesuh Khrih a si. Curuangah a tuu pawl, a fate pawl kannih cun sammi hitawkah zianghman kan nei lo, a ti Baibal in. Ziangruangah tile tuukhal ṭha Jesuh Khrih in a nunnak tiang rori hman kumkhua nun kan neih theinak dingah in peksak ih in tuahsak. Cuih a zumtu, a pomtu, Khrih a neitu cu sammi zianghman a nei lo. Ziangruangah sammi zianghman a nei lo tile, a nunnak petu tuukhal ṭha in a ṭulnak kipah tidai a hal tikah tidai hmunah a hruai, natnak a ton caan ah a tuarpi, a hma a damter, harsat beidon a tuar tikah hnangam tein a retsal ṭheu. Cuih nunnak hlantu Jesuh Khrih cun a tuu pawl a tlenmi a fate pawl cu cutiin nitin in in khal si. Leidan ih tuukhal pawl ih hnaṭuan cu an tuu pawl kilkhawi ṭhat le himnak an ngah theinak dingah le an tihal caan ih tidai pe dingah, cun an rilrawn caan ih tlimno ih hruai dingah hna an ṭuan a si. Cuih hnaṭuan hmuahhmuah cu Jesuh Khrih kan sung, na sung, ka sung ih a um asile, cuih Jesuh Khrih in a lo khal ding ih, cuih Jesuh Khrih in a lo umpi ding ih, nitin na nunnak ah neih cingte ih sammi nei lo na si ding. Ziangruangah tile a nun a lo petu Jesuh Khrih in a lo khal a si. Cuih Jesuh Khrih ih khalhmi kan si a si ahcun, hi leitlun ah nun man nei bik, sammi nei lo Pathian fate kan si. Asinain Jesuh Khrih a nei lotu hrangah cun leitlun thil mamawhmi tampi a nei. Asinain Jesuh Khrih a neitu hrangah cun ka tuukhal kan ti thei ih, cuih kan tuukhal Jesuh in sammi zianghman nei lonak hmunah in hruai si. Kan tihal caan ah tidai in pe, kan tuar caan ah in tuarpi, harsat kan ton caan ah in umpi, cumi pawl hmuahhmuah cu a hmel mawi in hmuhternak ah a hmang si. Curuangah tuukhal ṭha Jesuh a sinak si. A nun tiang petu Jesuh Khrih lawnglawng hi tuukhal ṭha a si, tiin tuihsun ah thazaang kan la tlang dingmi si. Ka lungawi.